Malawi Brief. Omvera umu ndi momwe Amalawi ambiri ayilandirira nkhani imene yavuta kwambiri lero, nkhani yokhuza kukwera mtengo kwa mafuta. Tamvetserani Amalawi amenewa kuti achilandira motani. Timapafuna pamene wanalunjika kuti akuti mavuto amene alipo kapena kuti kukwera kwa mafuta agalimoto kumene kukuchitikaku zimenezi zikudza chifukwa cha kulekerera kwa boma la MCP, Malawi Congress Party. Akuti mmene amachitira zisankho za umbuyomu amachedwa kwambiri. Ndi zimenezi iwo aloza chala kuti MCP mbuyomu imachedwa kupanga zisankho. Ndiye tinaonanso chikalata china chitalembedwa ndi bungwe lina la SIDET amene wandithu otsogolera kumeneku ndi bambo Kayatsa. Amaiko Kayatsa alemba muchikalatacho nkunena kuti komatu zachitikazi apa nzopsinja ya Malawi boma lichite mwansanga kupeza njira zoti ziaphule Amalawi pa moto umene alowemo ululu umene aumve chifukwa cha kukwera kwa mafuta. Ndi amene ndi kuti amakambirana zimene magetsi zikalata chake chisanabwere kwa Eskom uko kunena kuti 12% yabwerapo. Zonsezi zachitika pa tsiku la lero. Timafuna tikambirane zimene anena anamiwa akuganiza kuti MCP ndimene ingalozedwe chala ti zimene zizi zili ngati nkute kulankhula kwathu madzulo ano tikhoza kugwisa ntchito chichiwa chimenecho. Akuti ziganizo za mbuyomo zimene zapangitsa kuti tikhale ndi mavuto opanikizika mwakanthawi kamodzi. Timafuna tidziwe ndizoona zimenezi kuti tikhoza kuloza chala chipani cha Malawi Congress Party kapena DPP boma lache lataya chipangano. Madzulo ano zimene timafuna taunikirana zikoma kwambiri. Chidakakhala chimanga tidakati mwina mpabwino kapena pola kuika chifukwa zinthu zimenezi zimene timalime ferokha. Koma tikatengera mbali ya mafuta sikuno kumene amachoka. Pamene anena amabungo anena kuti zimenezi zinenelo chitika pakale paja. Ndona president anena apo achakwera kuti oti mako kuli anthu wena tikangoponya mavoti pa 16 ndikuyotsani ntchito. Zimenezi chamafuna zilowera point yake ya kumeneku. Ndiye tikatenga ngati mitengo ya mafuta inakwera pala achakwera a president apita munthali kasanalumbiri kuchoka pa 2500 kufika pa 3500. Pamene achakwera amatenga dziko mu 2020 mafuta amene tikuti ine ndidziwa mtengo 35 sindidziwa pano pakuti muti 41% akwera ndi ndalama zingati palita mtelo. Ndiye kuti mene ayendera akwerera mafuta akuyenda motere kuchoka pa 3,499 tsopano azigulidwa pa mtengo wa 4,965. Ndiye kuti mukawerenga bwinobwino ndithu 1 point chakuti yabwerapo pamenepo. Pamene lita limodzi la mafuta enawo paja pamakhala diesel ndi petrol. Ndiye kuti wina yonso wachoka pa 3.5 fika pa 4.945 ndimene zikuyendera ndithu ngatikati mwakweramu. So 1 minute yanu yatha tipange bwanji? Zikoma kwambiri. Pamene pati ngoti diesel petrol ndi 5,000 pa lita. Mwachidule? Yes, ndeno tingunena kuti mujananena kuti achakwera potenga dziko lino mu 2020. Mafuta ajana apeza ali 600 chakuti pa lita. Ndiye kuti kuchoka pa 600 chakuti achakwera adaononena kuti izi zisindalama koma nthawi ya kampeni mu nthawi imeneja ankatero kuti mafuta asakwere ndi 30% kuti ifike mwina 670 kwacha. Ankatero kunena kuti kumene kuchoka mafuta ako ifeyo timadziwako. Ndiye pamene adanguti chinthuchi achitenga nkukhala m'manja mwawo tidadzaonanena ngati kuti kujanganena kuti kuchoka mafuta ako timadziwako kuti sankadziwako mafuta aja nkudzakwezera kufika ku 2000 chakutiko. Mpamene awa titavotera awina mpamene asanalumbiritse ndi muja imadzakwera kufika pa 5. Ndiye lero
tima unonena kuti mafuta wakwera tidziti 5000 pa lita ineyo nene chonchi kumene amawenga mafuta tinguti dziko lathu lino lilibe zipangizo zopangira mafuta mafuta akuchoka kutali yakuyenda mwina pa njanje kwena akuchoka pa sitima ku Dar es Salaam kumene akutengera mabwera nawo kuno chinthu chokha chili choti ifeyo nchoti bana tili ngati pa chilumba poti tili pakati pa madzi ndi timachitwa patsilidwa zinthu chifukwa chake timanena kuti mwina malamulo a mdziko muno wena awatasintha ngati ku khoti amakufunsa kuti inuyo muyimbidwa mulandu wakuti mumamva chiyankhulo chanchi amanena kuti chichewa ineyo ngati ndikhoza kuti ndimamva chicheweti ndiye mukapeza oweruza uja yakuyankhula chizungu ndiye kuti funso lijana ndi funso lija zasiyana pamene paja ndiye titenge kutula kwa zinthuku ndi nyengo yake titelo chifukwa sitingachitire mwina kwa oda mtengo odula ndiye kuti transport kuchoka kumene kudzafika kuno sangagulitse mwina mtengo moja timodzi wa film 5 nchifukwa chake papwera kuengezera 1 point chakuti kuti mafuta awakhale ngati atani akwera koma ngati ifeyo dziko tsapano tinguona kuti kodi ku Malawi kuno tilinzoyenereza kuti tikhoza mapanga mafuta ndikukumbukira pakati apa kuirovo kumatuluka mafuta agalimoto amendera wanthu kodi zimene zija zidatha kodi tingatani kuti ifeyo tidzidalira chifukwa timanena kuti ndife odzidalira kapena ndife oti timadzilamulira toka komene mmaona ngati ku Malawi kuno sitidzilamulira toka amatilamulira ndi azungu ineyo ndinguthera mmenepa za mafutazi tiyenera ndithu titelo ndi nyengo mulibe nazo vuto yayi ayi palibe vuto chifukwa ngati ndifuna ulendo ndiye moti mawa ndiunyamuka ndikubwera mulilongwe momwemo ndiye ndione mitengo kuti mmene zatelemo mitengo ikhala zingati ayi motifotokozera zimene mukumane nazo munsewu mukhale ndi usiku opambana amasewu kasungu izikoma kwambiri pirira kumva maganizo anzika mofulumirapo tizifunabe tonse ife tigwirizane kuti tiziyankhulabe mwachidule mwazilandira bwanji zachitikazi pa line apa dzina lanu ine ndi Gresham George kuna ulilongwe kumabe muri yankani suno chare sama gete wotu uno adazima galekali mavuto ndina chabwino ayi ndakumvani kwambiri chabwino mano 1 2 chabwino tikhalenga titolena amene akutsatira zimachedwetsa ndi amene ufotokozanso ndikudziwa kuti maikonda program make sure kuti amene mwayimbayo ndi amene mukuonera mwaswera bwanji ndaswera mukuonera television yanu mutsatira awambiri please perekani maganizo anu dzina lanu ine ndikondwa njiwayo kuno malinjire mwazilandira bwanji zachitikazi kunena chilungamo apapa tiwena ndivomereze kutengera zotino zinthu zidi siviyolerano malo komwe kuno simachita kwambiri enkosi sofa ngati mmene boma limagula zinthu zakwezedwa ndiye tiwena tivomereze kuti zinthu zakwera chifukwa tizingathe kuti boma lizipepa mtengo umene unali kuno pamene zinthu zakakwera koma kugula ndiye kuti boma likwene liwonjeze mtengo kutengaso ndimene agulira chifukwa kuno boma lipange basi yonse ndikufuna kuti mafuta akhale pa mtengo moja zizeza zinthu zina zake siziyenda bwino kumafuna kuti zinthu zina ziyende bwino tiwena kuti no mtengo uti uvomereze ndilo boma likwaseso kupanga nyumba zinthu zina zikhale pa mtengo oyenera sofa mtengo tiwena tiuvomereze kuti zachitika chifukwa zinthuzo zimangogula sije pangatokha kuno zikanakhala zinthu zoti timalima komwe kuno ikanakhala kuna boma lipeze njira zina zomwe lithaupanga kuti no zinthu zazisike tizilandire meza khalirano apapa tiwena tivomereze ndi kuziyambira chifukwa zinthuzi zilongobwera sitichita kupanga tokha kuno tathokoza kumva maganizo anu mukhale ndi usiku opambana pirira kumva maganizo anzika imeneyo kuti ayi basi sitilanga mafuta kuno tentengo ziladira ena numukuti bwanji palaina mwaswera bwanji ndaswera ino mwaswera bwanji ayi ndaswera bambo anga tikumbuseni lanu dzina komanso maganizo anu pa zimene zatigwerazi ineyo ndibanda ndikuimbira kuno kunzuzu ndiyambe ndimaonena kuti kumala utsogoleri uli wonse tikamasintha utsogoleri zinthu zikamala kuika umaloza utsogoleri umene wachoka kuti zinthu zikuvuta chifukwa kuti amene adachokawa sadasiye chilichonse
so muntu sizoona kuti udasiyana ndi mkazi wako wina kandi woyamba kandi wachiwiri udakwatira mkazi wako wina uli ndi wina ndi uzingokambapeza mkazi amene udasiyana naye kuti ine zinthu sizundenda ifo chakazi ati adasiyana achi ndiye kuti sukuganiza kuti ukoze zinthu mugwira mkamwa mwana miwa pamenepo ine chimene ndimaona nkunena kuti panopa tisakheso ndi nthawi yoti utsogolere uziro zutsogolere umene udachoka koma ubweretse njira kuti ukoze zinthu ku Malawi. Okay. A DPP azidziwa kuti anthu anavotera Professor Arthur Peter Mutharika osati DPP. Zimene zozo akamakhala zimene azidziwa. Okay. Kuti anavotera Peter ucha osati DPP ndi chifukwa chake madera ena apeza zoti MP amapeza zoti ndi MCP koma president amatsogola ndi Peter. Tell us more why kuvotera APM osati APM ucha anthu amamuvotera amadada ali mchembekeso kuti mwina akhoza ubweza koza zinthu nodzasintha zinthu so anthu sanavotere chipani anthu anavotera APM. Okay. Ndipo APM atati watu wapasudi ndotelekezelera kuti tipiteso kuchisankho sangapeze mavota anapeza acha DPP. Ndimene muganizireti ndimene ndikuganiza chifukwa chonena kuti madera ambiri mutati muone amapeza kuti MP mwina wina ndi MCP koma president akutsogola ndi Peter. Okay. Chakwera kubwera pambuyo pako kusonyeza kuti anthu amafuna APM ucha. Okay. So tisakhale ndi nthawi yomaloza zala kuti akuti ndi amene adaononga angokhala pansi nkukoza kuti kodi Amalawi akudandaula chani. Okay. Kukwera kokhakwera mafuta mmene mumene akwerera ndi 41%. Tiyendekeze chilichonse ku Malawi kuno kuti chikwera mtengo. Okay. Munthu kuti ayende panopo mwina achoke kuzuzu apite kulilongo apite kukasungu mtengo umene unalili ucha panopa sukhala omwewo. Katundu aliyense amene Amalawi timagwiritsa ntchito even manyumba chilichonse ndi kuti chikwera mtengo amene amapita ku ntchito kwera magali moto oti ndi matransport amagwiritsa ntchito ndalama zawo apapa ndi kuti chilichonse chakwera mtengo. Nawo mutati mupange cheki mafuta aja akwera pasanathe miyezi itatu. Akwera September omwe chatupanga chisankho apa paso akweraso ndi kuti uno January akwera kawiki. Kodi Malawi athawira kuti Malawi ngakhale kuti zinthu zosudu sizathu sitimagula sizimapezeka kuno ku Malawi timachitogula kunja koma bonga limafunika lipeze njira kuti kodi mafuta atakweza liti kodi papita period ya mtu yaitali bwanji kuti chikwezeso mafuta nanga tukenera tikweze maperesenti angati kuti Malawi asafinyike. Vuto la ndare amatifuna tikandikira kuchisankho koma chisankho chikadutsa amapanga amene angapangire kuti akhozuzuza wina aliyese akhozuzulira wina aliyese alibe nazo ntchito. Okay. Chifundo wokumbukira kuti DPP mu campaign ankanena kuti sadzakweza mafuta ndipo MCP ndiye amene afuna akweze mafuta apungu a DPP anatuluka ku parliament osagwirizana nazo zimenezo. Kodi anatuluka mu parliament? Anakwiya anakana kuti avomere kuti MCP ikweze mafuta zimenezo ndikukumbukira. Ineyo ndikukumbukira. Okay. So ine ndimaona ngati kuti mwina ngati nkukweza pakadapitako ka period pang'ono komanso akanakweza konti maperesenti tochepa osati mafuta choka pa 3,500 mpaka akafika pa 5,000 panopa kuti mupite pansi ya mtsogolere mukuone matransport imene zakhaliramo mukuziona kuti kumadziko tupita nalo kuti. Okay. So tisangonena kuti iyayi poti zinthu zizimachokera kunja zovuta kuti tipange control iyayi kani yoti tikoti tingapeze njira za mtundu wanji bwanji ngati nicho chosapezeka ndalama kena kake nkune kuti iyayi ndalama iyi taiponyani kumafuta kwa Amalawi asafinyike momoti Amalawi afinyike ticheko ndalama ina yake kumeneko bwanji boma tipeze mabiliyoni tina titiponye kumeneko kuti Amalawi asafinyike. I see. Koma apapa ndisakunamize na apa ayi ndithu moti nganangapitilize izizi na apanda usintha nkubvera ulira kwa Malawi 5 years sili patali. Chimene chavuta ku Malawi nkunena kuti anthu timavotera mtundu sitimavotera anthu oti akhozothandiza dziko lino koma timavotera mtundu kuti kodi uyu wakwathu ndi amene timvotere koma kuti tione fundo za munthu kuti kodi uyu akhozothandiza Malawi zimene za Malawi sitimapanga so zomavotera mtundu ni chipani popeza nchakwathu zimene zikutivuta kuno ku Malawi. Pakampeni pa January pa anthu ena zero koma chifukwa chonena kuti mwina zipani zimene amayimira nzosatchuka zilibe mphamvu. Nchifukwa chake Amalawi timangovotera kuti okay chigawo chapakati ife timavotera MCP kumpoto kumwera timavotera DPP zimene zija zidzaononga dziko lathu mpaka kalekale tizivotera anthu oti akhozotithandiza osangotengera kuti poti munthu uyu ni wambali yathu kapena ndi wadera la kwathu Malawi sitidzakoza. Tithokoze kumva maganizo anu madzulo ano tikumbutse dzina lija. Ine ndine Kondwani Banda kuMzuzu. Abanda kumzuzu tiyamikire mwanena kuti -APM DPP sikana voteredwa. Tokoze mva maganizo anu komanso mwati zomaloza chala boma la mbuyomo
sizoyenera mwalankhula ndithu anamiwa motero poyankha maka zimene iwo analankhula. Tithokoze kumva maganizo anu ku Mzuzu bwana Banda. Zikomo kwambiri ndathokoza. Thank you so much. Ine kuwa kwa jali kuzomba. Muyanga kwa jali perekani maganizo anu otchakuka bwino kuchokera kumeneko mwazilandira bwanje. Ine nkhani imene kumatha kukambira na masanawu. Palibe kuloza wina aliyense mtsogoleri chifukwa ndi nthawi. Oho. Apa ndi Amalawi chimene kwambiri tayiwala. Ndi chimene Baibulo linalankhula. Oho. Munthu azasowa umunthu wachibadwidwe. Tizakhala anthu okonda ndalama. Oho. Lero ndi zimene ife tikudusa. Mwanetengera kwa umene tikulusa ifeyo mumaulamuliro onse amene tikulusa mbuyo musa umene usitizasiya kuulusa. Oho. Unaphazidwa basi. Amalawi ngati tikuchedwa. Tichedwabe. Oho. Izi ndi za masiku osiriza. Tere ineso tibwirizane ndi anthu angapo amene asakuwankha makamakawa aku Mzuzu. Kuti izizi tisaloze wina aliyese. Okay. Ife umene kuti udusabe Amalawi chifukwa ndi nthawi. Oho. Ine ndithere kumene kuti ngangambiri Baibulo palibe kuti wina azati ichi chitheka palibe. Sopano amanena makampeni ndizoti zimangonenedwa? Zimene zija ndizongonena chifukwa mpira umauziwa pamene nzako ali ground akusewera. Oho. Koma iwo ukati ulowe ground imo sukanga zimene iwo maganiza poona nzako mene amalepherera kusewera. Okay. Lero that's what DPP amaona mpira uja iyo choti anali kunja. Oho. Pamene IMCP anali ground. Okay. Ya maziwa mavuto kwambiri amene amachita IMCP pamene iwo anali kunja lero mpate. Ikwa ya mugulalo. Okay. Lero pano zituizime. Chabwino. Lero tisaroze sogolera Lazarus Chakwera. Okay. Taroze ndani imene zikhalire kuchitika muziko mwathu muke chifadi masiku osizalira isakulena Bible masiku osiza kana tiza kumana izinthu zina ife anthu ndi pamaitinga kumana ndi masafu. Okay. Tisaroze sogolera. Tiyamikire kuzomba tikumbuseni dzina lija kwa ajali. Ndathokoza kwa msogolera. Mukhale ndi usiku wopambana apo tipatsabe chithunzithunzi chimene chofunika kwambiri. Zikomo kwambiri. Kupitira kumva maganizo a mzika komabe *4342*25#. Program ino isanathe muli mwayo otenga 50,000. Chifukwa cha 400 kwa jali mfoni mwanumo musayiseweretse mene mawa mukoza udzuka muli ndi 50,000. Kapena pompano fa imagweramo di pompano. So tidziwa zimene zizi cha makota past 7 mwasula bwanji pa line apa. Taswera mwasula bwanji wawa. Amadera 1 minute yanu ndi imeneyi mafuta 41% komanso tukamba za magetsi 12%. Komabe tikusiyanitsa ngasiya mabungu amatimira ife akayankhula azidziwa kuti ife timabweretsa pano anamiwa kuti zimene kalekale bwe zitachitika koma MCP imene inatichedwetsa. Komanso anzathu a HRDC anati komabe boma liyesetse mbali yache chifukwa anthu adutsa m'maululu. Kodi nkhani imwe ilandira bwanji inuyo kasunguko amadera? Poyamba nene kuti ilandira bwino. Yokwera mafutayo? Sizachitendo komanso nimene timagulira mafuta kwathu kuno anali ochipa. Ndiyo kamba chilungamo. Tikamba nkhani ya mafuta akauloma transport kwathu zinali zochipa. Komanso sitikuyembekezera kuti titha kufinyika kwambiri mmene akwerera mwayi. Komanso sikuti ndi chinthu choti munangoja tizizimusaso ayi. Amadera palitu anthu ambiri akumvetsera. Anthu akumvetsera ndithu komano azindikire kunena kuti ngati ziko inde zinthu zachitika mofulumira komabe ngati ziko pali zinthu zina zake zimati zikabwera timene kakungozira ndira ngati ziko. Okay. Kukwera kwa mafuta si vuto bwa mafuta awazira azipezeka. Ndibwerezeso pali anthu akumvetserana pa. Okay. Ndikuti tukamba kunena kuti kukwera kwa mafuta si vuto bwa mafuta awazira azipezeka asazasowe nziko munthu ayi. Okay. Sitikufuna zoti mafuta awakwere komanso azisowa apopo ndi kuti siyomva napo ayi. Koma chinthu chochizikwera
koma chizipezeka. Okay. Kukwera kwa magesi sikuti ndi chipinjo sokwenikweni kwa ife ngati Amalawi ayi iye ndizindikira kuti pamene boma litango lisintha kumene lakumanaso ndi zinthu zina zimene mwina kuti alongosole zinthuzo pokona patengeka nthawi pang'ono nde ngati ifeyo kuno kutachera ndi abwino indenso sinamvi kunaka kunyinyirika mmene tayendera lero faleta ndapansewo aliyese minibus amadaya komano kwathu mafuta anali otchipa komano kwambiri chimene tingangani chona kuti mmene akwezera mafuta ali zinthu zina zake zimene timayeneka kuti chonde zinthu ngati zimapangidwa mdziko muno chonde atatiganizirako kumenekoko zinthu zimene zimapangidwa mdziko muno chonde zisakwere nawo komanso ndalamazo ngati zilipo kubomako papasena anthu amene amatipangira zinthu zimene timagwisa ntchito mdziko muno zamomuno ngati achina machesi shuga zimene zozo sizikuyenera zikwere nawo komanso shuga yakwena amulondoloze fapano pa shuga tikugula modula kwambiri ndi zimene zozo zisakhuzenso kushugako ifa akapitanso kushugako ndi akwerera kwambiri anthu akumuzi ife akakhuzanso kumachesi abwerekanso kwambiri ife anthu akumuzi ife mazoti mafuta akakwera zinthu zambiri zimakwera so pompatu manena kuti zilibe vuto kumbali ya mafutako kokhala kulibe vuto ayi okay komano zikakhuzanso kumbali ku nkhani like magroceries zikhuza anthu akumuzi kwambiri okay ndezi tipadana ndi boma lijali kukwera zinthu magroceries fa munthu akumuzi amafuna akhale ndi mchere shuga komanso akhale ndi machesi osayiwalanso sopo zimene timakazipeza tikapita ku grocery komano kumbali ya mafutayi ayi mmene ayankhulira Aisha anadisi kuti akwena apeze njira yoti ithane kwambiri ndi mavuto akukwera kwa zinthu zikomo chifukwa chimene chicho ndi chimene chikufunika kwambiri pano pa Malawi ngati akusapota kuti ayi chakudya tikudya bwino ngati chimanga chathu tikungopereka kuti abasi anthu idyani kuti nchakudya chisakhale chizolowezi ayi tilimbikire boma lonso likutithandizanso mbali inayi mbali ya misonkho yani tikuti misonkho anakweza kale mmene apangira chonchomo zinthu zikhale stable zikhazikike mmene ayikira matengo amafuta akukhazikike osati tamva lero panguti miyezi 5 timveso takwezanso ndito akutibwereka apa sakweza kawiri chilowe ndito akweza kawiri kameneko kuchoka pa abanafika pa 35 apa banafika ku 4 kuweza kwambiri komano ndi mmene zinthu zilili pakadali pano pa Mr. Makawa tikuyenera kuvomereza kukwera kwa zinthu kukweza kwa mafuta ako chabwino kapena kukweza kwa magesi chabwino komano chachikulu magesiwo aziyaka osati munthu kukwezera magesi tizigula mayunisi azingokhala chimita ayi aziyaka osati tizikaninkanso kumayenda ulendo chifukwa tifiro kulibeko machita ti mafuta amunalikwezera zimene zosiri kuzifuna ayi chabwino ayi chinthucho kukwezani koma chinthu chizitani chizipezeka munthu akapita pansika akachipeze chimene akufunacho okay maganizo anga namba tilemekeze maganizo anu amadera kuti kukwerako mafuta akwere koma adzipezeka magetsi aziyaka ngakhala kweza zimenezo mwazilandira tithokoze kumva maganizo anu komanso potenga nthawi kuyankha ena mwa mafunso amene analipo somo kwambiri kuti kumva maganizo anzika nthawi ijaso ndi kuthamangira ku Lafo draw anytime from now I think chamma 10 minutes pa kuchokera pano wina wakakhala ndi mwayi talowa ndipo mpano nga *4342 *25 hash namba ikuoneka ina yake chapo pambali pa screen yanu apo imene mulowerepo mpano in 10 minutes mukhoza kukhala ndi inuyo amene mukuwina inuyo mukulowa inu mukhoza kuwina inuyo palaina mbali ndani masolo banji bana muli bwanji palaina okay awa sitikuziwa kuti kodi ndiye kuti chikuchitika njani mazamva zinthu zosamva kunyumba ndiye tangochotsapo foniyo kuti akakhala ano ni mpata atiyimbiranso masolako bwanji yes bwana masolo bwanji ndaswera tafika kuti madzulano ifeyo ndaswera bwino ukalonga kuno ukalonga kutawuni kuboma paja dzina lija kukalonga
Okay. Mwazilandira bwanji nkhani zachitikazi? Nkhani zimene tazilandira koma ndizodandaula. Okay. Chifukwa choti dziko ilili pamene nthawi imene amapanga kampeni anzathu awa amene awinawa. Amalankhula zinthu zabwino kuti ifeyo sizakweza mitengo yachani ya mafuta. Okay. Pano tikuva kuti mafuta akwera ndife odandaula chifukwa choti zinthu zonse pamalo pano zidula. Oho. Chifukwa mmene timaonera dziko lathu ili akakwera mafuta katundu wina aliyense amakwera. Okay. Kutero lerolo nachoka pa gumi apo kubwera pano pa Kalonga pa tauni kungokwera galimota kuti simunabve kuti mafuta akwera lipirani ndalama zochanchani. Kuona amakuka alipirani mbasi. Akuti ziko ili mafuta akwera nasankhanoka inuyo mdandaula chani chiopseza chimene chichi kwa ife anthu akumuzi chati chikuti opseza kuti kodi ziko lili masiku ochepa wawo uzafika 5 years tikhala bwanji pamalawo. Atiganizire ndithu ndiye maganizo anga ndi amenewo. Tathokoza Kalonga komanso dandolo ano lafika kuyenera kufikako akuonera kutsatira panopa. Zikomo kwambiri. Zikomo kuitira kumva maganizo anzika madala akuti madala lipirani ine sindiudziwa kuti mafuta akwera mulipire akutero kuti akudandaula anthu zamba kale kuchitika mwina abe timva kuti boma lichita bwanji mbalina mwasula bwanji. Anewa ndete achotse tikukuopa kumva zinthu zina. Mwasulako bwanji takutenganena pa line apa? Mwaswera bwanji. Ayi ine tundaswera kuti tafika kuti? Kuno tumafika kumzuzu kwa James. Kwa James? Yes. Kodi niyo nda James kapena dera lalo kwa James? Ine ndine James. James mwazilandira bwanji nkhani zachitika mdziko muno mafuta atu 41% 12% magetsi. Ineyo zinthu zisinda zilindile bwino pavuta ndi pati bwana James. Pavuta mponena kuti chifukwa iwo walowa mboma. Ndipo walowa mboma tikuyembekeza kuti wao mafuta amene analipo akuyenera kusintha. Okay. Asanene kuti yaipoti MCP inali mboma ndiye mavuto takweza zinthu ifayone kuti kunali mavuto akuti kumeneko ndikulepera ntchito. Iwowo pamene alowa mboma akuyenera kuti aone mavuto acha awatandiza Malawi ndikukweza mavuto tsopano kuti tsopano Malawi anene kuti lalowa boma lina. Ndiye kuti ayamba kumva mtendere mwa mtundu wina kusiyana kunena kuti adzipereka chipako kwa anthu amene sali mboma. Ukasiyana ndi mkazi wakwatira mkazi wina usamabweretsa mavuto a mkazi wina wakale ucha. Zikwena kuti basi nanga simwasiyana naye ndikuti yambani zina tsopano. Ndiyo tutina maganizo anga ndi amene kuti iwowo zikungoonetsa kuti ndikulepera udindo wa ntchito yawo mu nthawi yawo. Ndiyo tuta bwana. Kodi ndino abusa ineyo ndi mbusa yoto. Ndithokoze ndamverabe mphamvu. Voice yanu ili ndi mphamvu kwambiri. Ineyo ndi mbusa yo ndithu. Mukhale ndi usiku opambana abusa James kumzuzu. Zikomo. Abero ndithu akuti sono mesa mati mkazi uyu ndimtenga musamale kenako so iyayi mamuna kuja motere afuna kusamalidwa Malawi amene ndi abusa James all the way from Zuzu ayikako ndemanga nthawi kutamangira ku love for drawing time from now 4 minutes imene yatsala talowani pano simunachedwe lowani ndithu mpeze 50,000 namba ili pakonayo *4342 *25# mokozokhani mwayo lowa mu maere amadzulo ano mwasula kubwanji pala ina apa bambo anga ine ndaswera tikutamangira nthawi timve maganizo anu dzina lanu zimene zachitikazi mwazilandira bwanji njaro unyikire kozangu basi tachitani maganizo anu bwana Kingsley bwana Malawi ndamene Malawi amakonda kunyengeza rubasi mulankhula bwanji nanga simbuye mujamane kurazi nzose zisiga ababa nde uyu wa mabungu ya kunena kuti adayendeza da MCV omano nanga alowawa iye mabora nene irunga muri zinthu zikuvura bano bananga amene ati mafuta sama kweza iwo wakweza mafuta kumato kweza wa 41% sinore chongo
ndikukweza kwakukuluzedi kumeneko. Oho. Era aba chiri chose chikukwera. Nderi mamva ena ndiyena akambari imanga chifika chani zinezo zabodze. Fasi ndo zikakwera chonse mafuta akangokwera chonse chiri yonse yenera kukwera basi. Pali chiopsezo choti chichonse chikhoza kukwera. Apano chiri yonse chokwera basi apa chikwera ndito. Palibenso kuti mbali inaitika chifukwa zambiri zimayendera mafuta ndikovurabe fireze amene kumalawi kuno sirimanga fireze timayenera kuyitanisa kunja kugwisa njero mafuta engati mafuta akwera nderi katundu aliyense ayenera sokwera. Boma likanakhala ni munthu kuti mmakumana naye pansewu mukadalilankhula zotani? Awo boma ndakalilankhula kuti liganizire kwambiri kwa munthu amene ali kumudzi amene rama imene angaipeze ndiyokayo imene amalima ndikuipeza kamodzi pachaka ndi anenera kuganizira munthu ameneyo pa munthu amene ali pa chipsinjo choopsa chifukwa kuti adye akuyenera apeze ndrama movutikira komanso nderi serious apapa nderi munthu wakumudzi uja tampwereka ngakhale sopo weniweniyo akufika tsopano pa 2000 zimene kumudzi sakwanisa nde tikamanena kuti Malawi akutukuka timanena anthu akumudzi osati antawuni yayi. Okay. Ndi apapa tsopano zikutengeranso kuti antawuni akhala ovutika nawonso akumudzi akhala ovutika ndeti Malawi uja tsopano achoka pamene analipa ndi kugwa kwenikweni. Ndemina ine ndayankhula kuti chonde taonesesani kuti anthu akumudzi apezereko mtendere makamaka mafuta kukweza adakamakweza pang'ono koma 40% yakudzichimusana. Tathokoza Kingsley kwa Njonja kuti inuyo ndi mmodzi mwa amene mwadzidzimuka ndi 41% ndipo boma lipeze zochitika mwagwirizana ndi HRDC madzulo ano kuti lofunika lipeze njira. Tathokoza mkhale ndi madzulo pambana. Titole at least the last caller because we are getting into a lafo draw shortly ndi kuti tione kuti awa amaliza bwanji. Masula bwanji? Aswera maiji sale munachita zi masiku amenewo. Basi tu mapumi takai. Basi tu apapa nkhani tukambirana ndi imeneyi kuti mafuta atu akwera ndi 41% ndipo 12% ya. Mwe kuti ndichifanya kena imba phone zanipekesa mumtima mwangamo. Inuyo maiji sale lero? Mwa zakusokoneza ndi mutu? Kodi tu ndifandali tu. Tafotokozana organizwana mwandipatsano chidwi chifukwa mukaimba foni ndimadziwa kuti nthawi zonse mati palibe chala kwambiri kuti boma lizitukwanidwa timadandaula simafuna kumva zimene zitukwana anthu aziyankhula zinthu za mwano pomwe boma layamba kuyenda bwino komanso zikuberanso ziphinjonso kuti anthu aphinjikenso Amalawi ayi chonde tagwada kuboma akutagwada chonde aganizira Amalawi akulira dziko la Malawi akulira tikulira tinadabwa ife zinthu zinangoyimirira Malawi kungoyimirira pamene mafuta akweramu ndekuti zinthuso zikwera kwambiri mwaona tikuliso pa chiopsezo ife momwe kuti tizisangalala mmene anthu pakati pamene amayankhulira kuti iye ayi nkulukuta moyo ayi akupanga izi iye ayi nkulukuta moyo iye ayizikuyenda ndipo timasangalala kwambiri ndipo ine ndimamva chimwemwe bwanji koma nonso mmene zangotere usiku kungoti ayi kungokucha kumva zoti mafuta aja afikaso pena pake ayine zanimwaza moyo. Chichoma gwisa kumapeto zanimwaza moyo. Zanimwaza moyo chifukwa tikuphinjika ndifa Malawi eti. Zona. Utamaya yankhula chilungamo. Ifeyo eti tikufutika kwambiri ndiye zikamachitikaso zinthu ngati zimenezi timaona ngati sizabwino ayi koma tizimva zabwino ndithu monga mmene anthu akayamikira pakati payefetereza ngakhale anali ojamajama koma ano iye ayi anthu akuyamikira koopsa so mokayamikire mwaoka afunaso apasa zathu ajamatama zitukwana ayi Majisale dandolano lamveka kuboma amatsatira program imeneyi aone kuti achita bwanji malingana ndi kuti moyo wanu wamwazika mutamva kukwera kwa mafuta. Tathokoza umva maganizo anu mkhale ndi usiku pambana ku Mzuzu Majisale. Ziko wambiri nanonso. Zikomo.